Karikat talagaan, pati agliw-liw ka, awan maaladan niyo. May isa piman ti dimawi. Oh. Kalot tilapia to yami mawali nakarikat pa tilapia agliw-liwan. Mano oras mo nang gasata kumpad? Upat nga oras. Apo, wan talaga dumawi niya. Awanin ti tilapia na muda pa hindi nga masidan so madida kayat ti dumawin. Kelao kam tulatan ati ko detan ti bulbulong palang ko na ya. Tunwam. Apa talaga nga awan ti tilapian. Ay talaga. Na nagdawin oh detan ni oh may isa tinala na. So kam to ti bulbulong kam ti tuge uno upe. Poo. Apa ka paglawin? Apa dumakal pa ita? Apay nalinaw ka ti karayan? Nalinaw? Alibog, itaang oras banda na tating kayo. Yung parang madumalam ng dama.